Horlama yüzünden 7 yıllık yuva yıkılmanın eşiğine geldi. Kaç senelik evlisiniz? Biz 7. sene, yani 7 yıllık. Kritik bir yıl bu arada, 7. yıl kritik. Aman ne diyorsunuz? Tabii. Aman Allah 7 yıl, korusun. 7. yıllar kritiktir efendim. Zaten bize Gözde Hanım bir başvurdu ki benim yani artık neredeyse boşanacağız Zahide Hanım yetişin diye. Bak bu en hafifi diyor. Gökhan Bey ve Gözde Hanım 7 yıllık evliliklerinde 2 çocuk sahibi olmuşlar. Fakat Gökhan Bey'in horlaması yüzünden evlilikleri yıkılma noktasına gelmiş. Zahide Yetiş'e başvurup yardım isteyen Gökhan Bey'i muayene olması için kulak burun boğaz uzmanı Dilaver Özturan'a götürdük. Muayene öncesi Gözde Hanım eşi Gökhan Bey'e dün akşam yaşananlardan dolayı sitem etti. Bayağı gerildim biliyorsun sabah. Gece çocuklar da yine bağırdılar. Uyuyordum ben ya, işte senin sesin o kadar çok geliyor ki. Mira uyandı, Simay uyandı. Sana ulaşamıyorum içeride. Ayrı yatıyoruz, o bir dert. Nasıl yapacağız böyle? Ne olacak? Bilincindeyim ama elimden gelen bir şey yok yani. Buna ben kendim sahip veya kontrol edemiyorum. Yani üzdüğümün de farkındayım. İsteyerek de bu iş yapmıyorum bunu. Evet, bugün bayağı gerginim. Evet. Bayağı yorgunum. Her güne göre biraz daha. Yani gün geçtikçe daha çok Evet, daha kötü oluyor, evet. Yani çözüm bulacağız inşallah. Bakalım doktor beyin söylediklerine göre. İnşallah temennim. İnşallah olacak yani, hani çünkü gerçekten çok yorgunum. Günden güne daha da yoruluyorum. Biliyorum. İnşallah yani temennimiz sorun çözülmesi. Evet. Ben de kızlarımın benim yüzümden yani. Horlamanı bu gece duydun mu horlamanı bir ara? Çok büyük bir horlamayla çocuklar ağladı. Bir ara ağladığında onları susturmaya çalışıyordum. Senin de çok sesin geliyordu ama. Yok, ben onu işte... Gelemedim hani çocukları bırakıp da ne yaptığını da merak ettim. Uyandın mı, uyanmadın mı? Çok şiddetli geliyordu çünkü uyutamadım İşte da sonra. uyurken ben bunun farkında olmuyorum. Sen fark edebiliyorsun ama ben çok üzülüyorum bu duruma. Yani hele ki çocuklarımın bu şekilde uyanıp da ağlaması beni de daha çok üzüyor. Elimden... Simay çok korktu. Simay korktu. Bağırarak uyandı, ben de panikledim. O bağırarak ağlayarak uyanınca doğal olarak bu da ağladı. Anneciğim yanımda yattı ama hangi birine koşacağımı da bilemedim. Haklısın inşallah. İnşallah düzelecek. Temennimiz var. Artık horlamana dayanamıyorum. Yani ama bıktım artık ya. Ben de bıktım yani. Ya her gün uykusuz artık ben de dayanamıyorum ya. Yani bu böyle nereye kadar sürecek? Yani bu böyle devam edemez ki. Ben de yoruldum artık yani, bugün 0 uykusuz. Bıktım, gerçekten bıktım artık. Sabah da biliyorsun o kadar gerildik, o kadar hani elimde değil. Ben de kalbini kırmak istemiyorum, bağırıyorum, çağırıyorum ama artık ben de dayanamıyorum. Dayanamıyorum yani, elimde değil. Ne yapabilirim? Farkındayım. Bu durumun bu şekilde olmasını ben de istemezdim ama gerçekten durumum çok kötü olduğu için yani isteyerek üzmüyorum. Bunun bilincindeyim. Biliyorum isteyerek yapmadığını ama yani bu horlamandan artık gerçekten bıktım. Ya çocuklar, ben yani bir gecede huzurlu uyamıyoruz biz. Nasıl olacaktı böyle ya? Yani... Çözülmezse benim yapabilecek bir şeyim yok yani, inşallah. Onu biliyorum, dilerim. İnşallah çözülsün. Çözülmezse zaten bu şekilde ben devam edemem. Çünkü ben de dayanamıyorum. Biliyorum sağlık sorunu ama benim de sağlığım bozuluyor. Çocukların psikolojisi bozuluyor. Bu şekilde devam etmez. Diyorum ya, umarım inşallah çözüm bulacak zaten onlar. Gözde, seni çok seviyorum. Senden de ayrılmak da istemiyorum. 7 yıllık bir evliliğimiz var. Bitmesini de istemiyorum. Ben bunun tedavisi için sağ olsun Zahide Hanım'a başvurduk. Yani inşallah bu şeyden kurtulup daha yuvamızı kurtarmak için inşallah çaba göstereceğiz. Ben de onun için çabalıyorum ama dediğim gibi inşallah olur. Yani ben bu zamana kadar zaten hani biliyorsun ilk evlendik, hani 1 sene değil, 2 sene değil, 3 sene değil, 4 sene değil. Hani sürekli sabır bir yerde evliliğimiz bitmesin, aman kurtarılabilir mi, yapabilir miyiz, edebilir miyiz ama çocuklar da girdi işin içine. Hani ben kendimi artık bıraktım. Ben de bir insanım, dayanamıyorum artık yani, bebekle uğraşıyorum akşama kadar. Çocuk bir yandan durmuyor biliyorsun, yardımcı olacak hiç kimsem yok ama sabaha kadar horlaman, akşam geliyorsun oturduğun yerde bile, uyuyakaldığın zamanlarda bile horlamana ben dayanamıyorum. Ben de istemiyorum evliliğim yıkılsın. Tabii ki istemem, 2 tane çocuğum var. Bu seni sevmiyorum anlamına gelmiyor tabii ki. Canım, ama tamam, bunun bir tedavisini muhakkak yani
yaptıracağız bir şekilde yani tedavi olacağım. Tedavi olduktan sonra da inşallah yani bir evliliğimiz olsun, bir yoluna girecek daha da yani mutlu mesut olabilmemiz için ben elimden gelen bütün savaşı vermek istiyorum. Evet, biliyorsun değil mi? Mutluluğumuza engel olan tek şey bu, en büyük şey bu yani. Hani birbirimizi Biliyorum, severken biliyorum. bizi boşanmaya götürecek bu yani. Bizi ayrılmaya götürecek. Yani seni de çok seviyorum. Ayrılmak da istemiyorum. Ben de istemiyorum ama dediğim gibi Ben hani... çoluğum, yani 2 tane çocuğum var. Yani Allah onlara uzun ömürler versin. Yani bu evliliğin bu şekilde bitmesini de istemiyorum. Ben elimden gelen bütün gayretimle inşallah bu sorunu çözmek için savaş vereceğim yani. Evet, senden de zaten bu çabayı bekliyorum. O mücadeleyi sen vereceksin. Çünkü ben yani 6 sene boyunca, hatta 5 senedir zaten daha da iyice artmaya başladı mücadelem. Ben nasıl mücadele verdiysem senden de aynı mücadeleyi bekliyorum ben. Artık Vereceğim canım. Bunun için bayağı bir savaş için uğraşacağım, vereceğim yani. Ben bu sorunu Çünkü çözmek çok için mutlu giden bir evlilik bunun için yıkılsın istemiyorum ben. Yani çok basit gibi görünüyor aslında ama çok büyük bir sorun. çözeceğiz yani. İnşallah yani bu evliliği kurtaracağız. Bakacağız. Tek bildiğim bu. Bakacağız inşallah. İnşallah olur. Kilo aldıkça daha çok horluyorsun. Sen biliyorsun horladığını, tamam sağlık problemi ama kilo aldıkça arttığını da biliyorsun. Bunu sana defalarca diyorum ki kilo aldıkça daha da horluyorsun. Ama sen ne yapıyorsun? Tamam hayatım, ben artık dikkat edeceğim. Ne yapıyoruz? Direkt mutfaktayız. Konuşuyorum, neredeyiz? Mutfaktayız. Ne yapıyoruz? Yiyoruz. Ama sen bunu bile bile yapıyorsan işte sana kızgınlığım burada. Tamam ama ben isteyerek yapmıyorum veya ne bileyim yemek ihtiyacım oluyor. Hayır, isteyerek veya değil, ben işte bunu kabul etmiyorum. Tamam, sağlık sorunu burundan olur, başka yerden gelir, tamam derim ki sağlık sorunu. Tabii evet, bunun için tabii ki evlilik bitmez. Ama sen bunu bile bile yapıyorsan, sen horladığını bile bile daha da kilo almak için kendi mücadeleni bırakıp da daha da devam ettiriyorsan işte burada evliliğin yıkılma noktasıdır. Kim olsa aynı şeyi hisseder bunu. Ama sana yeme diyorum. Yeme diyorum, yiyorsun. Neden yapıyorsun? Ha? Madem bizi kaybetmek istemiyorsan neden mücadele vermiyorsun? Yani mücadele aslında vermediğimi söyleyemezsin. Çünkü aslında veriyorum. Ama benim elimde olmayan Hayır imkanlar yüzünden. vermiyorsun. Hayır, yemek yeme diyorum. Gidiyorsun yiyorsun. Yeri geldi biliyorsun kaç gün boyunca denemek için sırf seni denemek için sana yemek yapmadım. Ama hiçbir şey bulamasan gidip ekmek yiyorsun. Bunu kabul et. Burada ama şu anda kendin düşünmüş oluyorsun. Ama eşim bundan rahatsız, eşim kızıyor, çocuklarım bak ne işkenceler çekiyor, uyumuyorlar benim yüzümden.